Selâm aleyküm! Aydın ve hayırlı künler! Bizim aile, bu eki söz ne qadar sıcaq ve renkli duyğularnı bağışlay. Aynı mında biz quvanamız, beraberlikte vaqıt keçiremiz, sevgimiznen paylaşamız. Aile, bizim büyük zenginligimizdir. Bugünki bizim qaramanımız de öz ilhamını aynı aile azalarından ala ve bugünki künde onıñ yırları halqımıznıñ büyük sevgisini qazandı. Belli bestekâr ve yırcı Zore Kadıyeva ve onıñ yaqınları bugün bizlerni musafirlikke davet etti. Kettik! Zore hanım, bugün bizni davet etkeniñiz içün çoq sağ oluñız. Körem ki, eñ yaqın insanlarıñız yanıñızda, amma episi degil. Bugün biznen kim? Keliñiz, tanış olayıq. Hoş sefa keldiñiz. Bugün mennen beraber menim anaçığım, menim Ayşe qardaşım ve onıñ qızı Zarema ve menim qızım Hatice. Pek memnünim. Anañıznıñ adı? Sağ oluñız. Anam adı Şaniye. Şaniye bita. Qızıñız Hatice, añlaşıla ki, kim evde qave yapa. Ebet. Hatice yapa. Çoq sağ oluñız. Ya aslında Zore hanım, bilgenime köre, sizniñ Ayşe mına qardaşıñız ve daa bir ağañız bar, e? Ayder ağam, e. E, böyük tatam rametli oldı endi. Ve sizniñ daa eki oğluñız bar. Eki oğlum bar, e, kelinim, afsus ki, olar kelip olmadılar. Olar çalışalar. Olar çalışalar, e. Ebet. Şaniye hanım, sizniñ balalarıñız episi icatnen oğraşalar, e, muzıkanen oğraşalar. Nasıl oldı da öyle oldı aslında? Siz belki muzıkanen oğraşa ediñiz, yoq? Yoq, ya medik, felşer akuşer, a balalar episi Muzıkağa barlar. Muzıkalnıy şkolanı bitirdiler. Soñ muzıkalnıy uçilişçe, konservatoriya. İsteknen bara ediñiz muzıka mektebine? Ebet, büyük isteknen. Çünki bizim qanımızda bar edi. Uje yufaq olğanda men bile edim kim olacağım. Men bellesem qardaşım da, ağam da baba taraftan. Baba taraftan bizde muzıkanen oğraşa ediler. Babam bizge aşladı. Yaşlığından, ya yufaqlığımızdan berli er vaqıt bizim evimizde muzıka yañğıraydı. Babam çala edi, bizni oynata edi. Soñ özümiz oqudıq, muzıka mekteplerini bitirdik, çalmağa ögrendik. Epimiz bütün aletlerde oynay edik, kontsertler yapa edik evimizde. Ya qızlarıñıznıñ balalığı, yani Zore hanımğa baqam, Ayşe hanımğa baqam, böyle nazikleri, göñülli insanlar, balalıqta da öyle edilermi olar? Da. E? Eyi. Ya, mına, Ayşe hanım, bilem ki, sizniñ qızıñız muzıka yönelişinen ketmedi, e? Siz Yoq, özüñiz. oqudı, muzıka mektebini bitirdi, sekiz yıl oqudı. No, soñ seçti başqa. Meditsinanı seçti. Meditsina, meditsinanı, meditsina universitetinde oquy şimdi. Beşinci kursqa keçti endi. Ve nasıl ekim olacaq? Provizor. İnşallah. Maşallah. Ve elbette ki, Hatice. Haticeni men tanıyım, mına, ta, yañlışmasam, o, beş-altı, yedi yaşında edi birinci kere onı körgende. Daje bir yaşına olğanda kelgeydik radio meydanğa daje. A, öyle, bir pek yufaq edi aqılıma. Ve şimdi körem ki, mına, maşallah, vaqıt pek tez keçe ve o vaqıt añlaşıla edi ki, Hatice Böyle sanalarda, e, olacaq, artist olacaq, yırcı olacaq. Aynı böyle devam etemi ve aynı bu isteknen ketemi? Men tatam kibi meditsina universitetine baracam, amma muzıkanı men pek sevem, muzıka mektebini bitirdim ve anam kibi pek muzıkanı pek sevem. Yani muzıka hobbi kibi olacaq, amma zenaat başqa ola. İşte böyle yırlağan ekim. Menimce, bu da pek güzel. Ya oğlanlarıñız nenen oğraşalar, Zore hanım? Oğlanlarım tehnika, tehnikağa. Yani muzıkağa alâqaları yoq. Muzıka mektebini birisi beşinci sınıf bitirdi, akkordeon, ekincisi üçünci sınıf taşladılar. Amma bu tarafqa tartmadı olar. Ya beraberlikte toplansañız, nasıl vaqıtnı keçiresiñiz, nasıl raatlanasıñız, ne yapasıñız, işte bu künler nasıl keçe? Beraber, beraber toplaşsaq, ille biz de çalamız, yırlaymız, oynaymız. Bek şeñ keçiremiz. Çünki epimiz çalamız, epimiz yırlayıq, oynayıq, balalarımız da öyle. Dareler ketiremiz, ağam akkordeon ketire, mında şamata köteremiz. Bugün de şamata olacaq, sayğılı seyircilerimiz, vade etemiz ki, mıtlaqa bu muzıkal aile yırlaycaq, em de oynaycaq. Lâkin ondan evel böyle bir tarihqa dalmaq ister edim. Sizni aslında, Zore hanım, birinci kere sanada, yañılmasam, 2007 senesi, Meydan radiosınıñ kontsertinde, birinci büyük kontsertinde körgen edim ve o kontsertni men alıp barğan edim ve aslında kördim, nasıl siz eyecanlanasıñız, nasıl azırlıqlar köresiñiz ve bu sizniñ ilk büyük sanağa çıqışıñız edi. İşte bu müddet devamında çoq şeyler deñişti, lâkin o künlerni siz nasıl hatırlaysıñız? Biraz tarihqa dalayıq. Pek eyecanlanğan edim, çünki ilk çıqışım olğan edi, ilk çıqışım. Men bellesem, ilk çıqış er bir sanatçı bütün ömürge bilen qala aqlında. Birinciden, menim daa bir yırım bar edi. Bir yırım. Nasıl yır edi? Diñle meni degen yırım. O yırnen çıqqan edim. Sağ olsun Radio Meydan meni, nasıl aytayım, büyük sanağa çıqardılar o vaqıt. Ve aqılımda Ayşe hanım er vaqıt sizniñ yanıñızda edi, ve bugünki küngece aynı öyle. Siz er vaqıt berabersiñiz, er vaqıt biri-biriñizge qol tutasıñız. Siz öyle terbiyelediñizmi balalarıñıznı? E, muabbetler bir-birine. Biri-biriñizge yardım etesiñiz er vaqıt. E, tuvğanmız da. Ayder de şay, Ağam. Ağaları da şay. Bugün de keldi. Er kün kele bunlar. Şimdi de öylemi, Ayşe hanım er vaqıt siznen? Ya da endi siz böyle eminliknen endi. Qorantalarımız, er kesniñ özüniñ qasveti, özüniñ işleri, elbette. Er kes. Endi siz büyük bir artist oldıñız, eminliknen sanağa çıqqan, menimce endi böyle tek sanadan sizni körip endi quvanadırlar yaqın insanlarıñız. O vaqıtları dediñiz ki, bir yırım bar edi, amma bugünki künde böyle baqsañ, aman-aman er bir mevzu aqqında yırlarıñız bar. Bütün, bütün olmasa da, çoqsu köylerimiz aqqında, şeerlerimiz aqqında. Ana-baba aqqında, Vetan aqqında ve elbette ki, sevgi aqqında yırlar. E, say, bir vaqıtları sayğan edim, bir-eki yıl evelsi, yüzden ziyade yırlarım çıqtı. Em men yırlağan, em de yaşlar yırlağan, yüzden ziyade. Ya qaysı yaşlar içün yazasıñ? Kim sizniñ yırıñıznı çoqça icra eteler? No, şimdi, o yılları çoq yırcılar yırlay edi, şimdi Çoqusı endi ilk çıqqan, ilk adım yapqan yaş yırcılarımız, Aliye Bekirova, Adile Absaitova, Elnara Seydametova, daa kim bar, şimdi aqılıma daje kelip olmay. Ne duyasıñız öz yırıñıznı eşitip? Ğurur duyasıñızmı? Er vaqıt memnün qalasıñızmı, mına bu menim yırımnı yırlay, bunı böyle deñiştirir edim, bunı böyle, yani Öyle köz taşlap vaqıtlarda ola, olamı? elbette, elbet. Men eñ, men özüm yırlarıma eñ büyük kritik menim. İ daje yırlarımı yazğanda, kimerde ola, eki-üç variant bir yırnı yazam. Çünki bir danesini yazam, Bir-eki künden soñ yırlayım, begenmeyim, başlayım yene bir şeyler uydurmağa, netmege. Soñ qaçan, nasıl aytayım sizge, kerçekten bilen begensem bunı, soñ deyim, mına bu Bu qalacaq, böyle bu olacaq. qalacaq, taptım variantnı. Ya, Şaniye hanım, sizniñ eñ sevimli yırıñız barmı Zore hanımnıñ icrasında? Episini sevem. Episini sevesiñiz? Episini sevem. Amma eñ sevimli yırıñız Özenbaş yırıdır, yoq? Özenbaş. Siz Özenbaşlısıñız ve sizniñ rahmetli ömür arqadaşıñız da Özenbaşlı edi. Özenbaşlı babam, Allah rahmet eylesin. Zore hanım, ya siz mına artist olaraq özüñizniñ, yani göñlüñizge yaqın olğan, Yani eñ sevilgen yırıñıznı endi icra ettiñizmi? Barmı böyle yır? O qadar çoq yırlar arasından. O qadar çoq yırlar arasında men bir yırımnı pek begenem. Bilmeyim, ne içün Darılma degen yırımı. Bir de bir vaqia ile bağlımı bu yır? Ya da Yoq. Nasıl doğdı bu yır? Nasıl doğdı? Kerçek aytsam, bir belli yırcımızğa, o maña yır sımarladı, Yabancı degen temağa. Men oña yazdım böyle sözlernen, amma soñ motivini pek begendim. Soñ men dedim, yoq, men bu motivni bermeycem. Özüme qaldıram, e? Özüme qaldıram. Amma soñ başladım tüşünmege, nas bir yır, yırda eñ önemli bir söz, añlaysız? Söz adamlarnıñ, nasıl aytayım sizge, aqılında qalğan. Soñ mına bu sözni men taptım. Bir şeynen bağlı degil. Bu sözni taptım, begendim, darılma degen. Soñ o muzıkağa bu sözlerni qoydım. O bir muzık, başqa, bu sözlerge, yabancı degen sözlerge başqa muzıka yazdım, avlen. Pek begendim, yoq dedim, özüme qaldıracam. Avlen olğan edi. Aslında yırlar çoqça nasıl peyda ola? Bir de bir şeynen bağlı olamı, ilhamnen bağlı olamı? İşte nasıl bu yırlar yazıla? Er vaqıt er türlü. Kimerde mında çoqusı bir yerge barsaq balalarnen, deñizge barsaq, Ya da güzel insanlarnen körüşsem, dostlarımnen körüşsem, suhbetleşsek, böyle göñlümi kötersem, yırlar peyda ola. Kimniñ fikiri siz içün müimdir? Mına, meselâ, bir de bir yırnı yazdıñız, kimge birinci olaraq onı diñlemege beresiñiz? Qızım. Haticege. Qızım. Anam. Er vaqıt memnün qalalarmı, Hatice? Yoq, kimerde ayta, ana, ço-to bir şey avuştırmaq kerek, ayta kimerde, özüniñ tarafından. Ya siz, Ayşe hanım, aslında bu işlerde nasıldır iştirak etesiñizmi? No, er vaqıt diñleyik, aytayıq özümizni. Olar kelgende, yañı yır meselâ olsa, Soñ men aytam, diñlep baqıñ, nasıl çetten körüne, bulen qaldırayım yoqsa avuştırayım. Soñ men yırlayım er kesge, e olar da aytarlar, aytaylar özleriniñ fikirini. Siz aslında bir baqışta böyle bir nazik qadınsıñız, e, böyle göñülli, lâkin buna baqmadan küçlüsiñiz. Kerçekten de küçlü qadınsıñız. Yaşayış bizni küçlü yapa, İşte aynı bunı soramaq ister edim, sizni nasıldır yaşayış mecbur ettimi mına küçlü qadın olaraq daima ögge ketmege, ya da siz balalıqtan böyle ediñizmi? Yoq, balalıqtan men pek, nasıl aytayım sizge, utançaq edim, çoq laf etmege sevmey edim, ulen özüm bilen Bir özüm oturıp çalmağa, yırlamağa seve edim. Amma soñ, soñ ölen yaşayış, aytam da, kene de yaşayış ölen oldı, mecbur oldım. Küçlü olmağa. Küçlü olmağa, ebet. Ve Ayşe hanım da bir şey qoşar. Men bellesem, o Zore yaşlığında, vot aytqan kibi, bek utançaq edi. Men özümcine er vaqıt Özümden ayta edim, nasıl bu o qadar türkü yaza edi yaşlığından, nasıl çıqacaq bu türkülernen, nasıl yırlaycaq, içimizden bek. Kompleks bar edi, kompleks bar edi, bilem, içinde. Nasıl yırlaycaq, no çıqtı. İnaz çıqan, çıqtı, soñ başladı. İşte bu müim bir şeydir. Aslında o vaqıtları, yani içiñizde o qadar böyle sıqıntı olğanda, e, ne sizge açılmağa, ne sizge bu qorqunı keçmege yardım etti? Elbette, o vaqıtlarda, ilk çıqqanımda, yaş yırcılar birinci çıqqan ediler menim yırlarımnen, men soñcaraq çıqtım. Çoqusı gazetalarda yaza ediler menim, kritika yapa ediler meni yırlarım, kerçek aytsam. Men çoq qasvetlene edim, kimerde ağlay edim. Başqa yazmaycam, ayta edim özüme. Soñ özüme qoluma alam, e, yoq, men daa yahşı yazacam. Daa yahşı yazacam. İnşallah, böylen içimden özüm, öz-özümi küçlü yaptım, kerçek aytsam. Men baqam, menim yırlarım begeneler, begeneler. Birinci, birinci menim diñleyicilerim halq. Eger halq, halq begense, bu pek eñ önemli şey men içün. Kerçekten de halq seve, böyle halqlar, halqımıznıñ eñ sevimli yırcılarından biri, e, narodnaya deyler. Sizni kerçekten de seveler, davet eteler, yırlarıñıznı tanıylar. Ve nesi eñ böyle meraqlı ve güzel, ilk böyle sözleriñizden añlaşıla, bu Zore Kadıyeva. Yani özüñizniñ böyle bir Poçergim bar E, eken. ve bu artist içün, menimce, pek müimdir. Bilem ki, aslında siziñ sülâleñizde pek çoq, e, böyle artistler bar edi, çalğıcılar bar edi. Bu aqta da biraz ikâye etiñiz, Zore hanım. Menim baba taraftan harbabam, bitam çalğıcılar, bitam Kamburova Fatma, Alla ramet eylesin, Yalta filarmoniyasında çalışa ediler. Harbabam Asan Kadıyev, bitam yırlay edi, soprano soprano. Koloraturnaya soprano. E, em fisgarmon çala edi, fortepiano çala edi, harbabam kemaneci edi. Yalta filarmoniyasında çalışa ediler. Em de bilen Yaltanıñ pansionatlarında kontsertler bere ediler, tarif ete ediler bizge, aqlımızda qaldı o. Em ve mına körem ki, eskiden eski fotoresimler ögümde ve mına mında milliy urbalarnen artistler. Ebet. Bu añlağanıma köre, bir de bir ansambl, e? Kim bar yaqınlarıñızda? Bu, bilesiz, bu toplaşma em Simferopol filarmoniyası ya da Bu qaçıncı teatr. seneniñ Bu fotoresimi? qırqıncı sene, mına yazılğan, köresiz, qırqıncı sene. Em Yalta filarmoniyası, em Aqmescit filarmoniyası, yañlış olmasa, olar toplaşıp beraber Moskvağa barğan ediler festivalge. E, mına bitam ortada, tübde mına bitam ortada Bu otura. siziñ E, bu bitañız, menim o yırlay bitam. edi ya da? Yırlay edi, yırlay edi, fisgarmon çala edi, e. Ve bu fotoda, yañılmasam, Selime Selime Çelebiyeva Çelebiyeva, çoqusı bizim belli olğan artistlerimiz bar edi, e. Ediye Topçi, bu menim harbabam. A, em harbabañız, em bitañız. E, em bitam, em bitam, e, e. Çoq, episi artistler, Simferopol artistleri de bar, amma biz tanımaymız endi. Çoqsun. Ve bu fotoda? E, bu foto, mına, ortada bitam ayaq, bitam fisgarmon tuta mında, körünmey, ortada bitam. Yani sizniñ bita qartbabalarıñız böyle E, artistler babam, ediler? babam bütün aletlerde çala, no çoqusı seve edi akkordeon. Toy çaldı, toy. Toy çaldılar olar. Emcem, Seran emcem rametli, yırlay edi, dare çala edi. Harbabam kemane çala edi, toylarda çala ediler Özbekistanda toy çalılar. Sizniñ ömür arqadaşıñız de toy çala edi, toy çalğıcısı edi. Nasıl alette çala edi? Akkordeon. Ve toy mevzusına kelsek, aslında siz de toylarda faal iştirak etesiñiz, toylarnı alıp barasıñız. Ve bugünki künde toylarımızda eñ böyle aqılıñızda qalğan bir de bir vaqia barmı? Ne eñ böyle alâ bugünki künge qadar er vaqıt hatırlaysıñız? Er vaqıt hatırlayım. Çoq, çoq şey ola toylarda. Nasıl aytayım? Bir toyda, bir beş yıl evelsi, men endi eki yıl toylar alıp barmayım, tek yırlayım. Amma alıp barğanda çoq kazuslar ola edi. Bir kiyev Anapadan kelgen kiyev, men tatarca soradım, sen söz beresiñ er kesniñ soy-sop yanına, sen mına kelinni bahtlı etecesiñ. O da ayttı, yoq. Añlamadı ya da nasıl? Yoq, tilimizni bilmey eken. Maña soñ ayttılar, tilimizni añlamay eken, Anapada yaşay. Avlen kazus olğan edi. Soñ daa bir vaqia. Soñ kelin ne yaptı? Soñ men tez-tez ona qulağına ayttım, naz aytmaq kerek. Soñ qıçırdı, E, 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 bahtlı etecem dep. Öyle şey de oldı. Soñ daa bir vaqia, daa bir vaqia olğan edi. Kimerde bilen inat kiyev balalar ola, ne oynamağa istemeyler, ne bir şey. İnat etti kiyev bala, oynamadı, çıqtı ketti. Kelin babasınen oynadı soñki oyunnı. Öyle şeyler de ola. Şeñ olıp keçken vaqialarnı biz hatırladıq. Endi ise ciddiy meselege keçmek ister edim, toy meseleleri. Kerçekten de bazı toylarğa barsam, men pek kederlenem. Oyunlar vaqtında, mına, özüm böyle oturıp közetem ki, haytarmalar çalğanda, ne içündir, episi kelip yerlerine oturalar. Amma Kavkaz ve başqa milletniñ yırları yañğırğanda episi birden turıp, oynamağa keteler. Siz nasıl vaziyetlerni közetesiñiz? Kederletemi sizni de? Kerçekten aytsam, mına toy, toy ayttıñız, toylarımız bizim pek acınıqlı, pek acınıqlı vaziyette. Neçün deseñiz, qırımtatar müitinde pek az toylar ola. Bar, Bar, amma pek az. Çoqusı mına yabancı muzıkalar, Dagestan, Kavkaz, episi mında. Ve bizim, afsus ki, yaşlarımız bu bu muzıkanı sumarlaylar. Añlaysız? Amma men bellesem, ne yapmaq kerek? Ne yapmaq kerek? Birinciden, o qorantadan çıqa. Qorantalar, qorantalarımızda mına balalarımızğa birinciden bizim Tilimizge sevgi aşlamaq kerek. Evlerimizde, mına stol başlarımızda evge kirdiñ, o tilni azbarda, anda çıqarda qaldırmaq kerek. Evde bizim bizim tilimizde laf etmek kerek ve bizim muzıkamızğa sevgi aşlamaq kerek. Toylarda da, toylarda da mına Çoqusı toy saibinen bağlı. Eger toy saibi aytsa, mına tek bizim qırımtatar müitimizde toylar keçecek dese, bulen toylar kerçekleştirel, kerçek olur. Yani ev, bu toy saibi çalğıcılarğa aytmaq kerek, bugün bizim toyumızda tek qırımtatar yırları. Ebet, ebet. O toynıñ başında albarıcı aytmaq kerek, mına bizim toyumız Tek bizim qırımtatar müitinde, tek bizim qırımtatar yırlarımıznen, avalarımıznen keçecek, başqa yabancı muzıkalarnı sumarlamañ dep. Ülen, er bir qırımtatar mına bülen müitte toylar olsa, men belesem, men özümi pek bahtlı sayar edim soñ. Amma şimdiki toylar pek acınıqlı, pek. Amma men, bilesiñizmi, çalğıcılarğa da şaşam. Evelleri men aqılımda, kiçik olğanda, qırımtatar toyuna kelesiñ ve anda çalğıcılar öz çalğı aletinde oturıp er bir yırnı, er bir nağmeni çala ediler. Lâkin şimdi böyle bir tılsımlı Kompyuterler, noutbuklar, pek yengil şeyçik. Anda çalğıcı sigar içmege çıqa, e, bu kompyuter ise çala. Bu, elbette ki, tadı yoq böyle toylarnıñ. Menim aqlıma keldi, şimdi mına babam, emcem, qarbabam, ağam toylar çalğanda, mına omuzları qan, qan basa edi, bilesiz, sabağarek olar çala ediler, o mikrofonlar, kompyuterlar yoq edi, sabağarek olarnı çalıştıra ediler. Kelip zorla rbaşkalarını çıqara ediler. Qan basa edi, mına bilen sabağarek tura ediler. Kerçekten de çalışa ediler. Şimdi bek yengil. Mına kompyuterlarnı, noutbuklarnı qoyalar. Elbette, mına bilen yaşlarımız udur-budur Dagestan, Kavkaz muzıkalarını sumarlaylar yengil-yengil. Amma men belesem, men belesem, vot toy saibi, toy saibi eger mına çalğıcılarnı tutqanda, er bir çalğıcılar da abilen aytsalar, tek bizim qırımtatar müitinde, tek bizim avalarımıznı toyuñızda çalacamız, soñ razı olacamız, eger siz razı olsañız. Men belesem, ülen şey yapmaq kerek. Ya çalğıcılar razı olurlarmı? Elbette. Mına bu başqa sual. Elbette, olar da qorqalar işsiz qalmağa. İşsiz qalmağa. Olarnı da men añlayım. Amma başqa çare yoq, çünki biz beş, altı yıldan soñ biz coyulacamız. Coyulacamız, çünki bu bizim yaşlarımız mına bu muzıkada öseler. Añlaysız siz? Ölen olmaycaq. Bizim muzıkalarımız, bizim haytarmalarımız, yırlarımız çoq. Zengin bizim nemiz, muzıkamız. Özümizniñ muzıkamıznen keçer. Ya öyle toylar oldumı sizde? Oldı. Tek qırımtatar müitinde keçken? Tek qırımtatar, bilesiz, prям pek quvanam, öyle toylar olğanda pek quvanam. Şeñ edimi o toylar? Şeñ, şeñ. Tek bizim qaytarmalarımız, tek bizim muzıkamız. Men yazdım eki qaytarma olar içün. Çoq insanlar yazdı. Çoq yırlar yazdıq biz. Bizim halq haytarmalarımız, halq yırlarımız bar. Bizim. O qadar zenginmiz biz. Amma bizim yaşlarımız añlamay, çünki bilgi yoq. Bilgi bir yerden kelmek kerek, ana-babalarından, bilgen adamlar aytmaq kerekler. Amma çoqusı bizim toylarımız toy saiplerinen bağlı. Toy saipleri ve kelgen musafirlerden de, Zoya hanım, çoq şey bağlı. Er bir kelgen musafir añlamaq kerek bunı da, men mına qırımtatar toyuna keldim. Patriotizm olmaq kerek, özümizniñ tilimizni sevmek kerekmiz, bizge kerekmey olarnıñ muzıkalarımız, bizim Bizim, tek bizim muzıkalar kerek, men bilmeyim. No, afsus ki, ablen acınıqlı vaziyet. Eger de er bir aynı böyle toy, toyda iştirak etken insan sen, siz kibi tüşünse, menimce, vaziyet belki de, amma ümütler bar, belki de yavaş-yavaş deñişir. Eger de çalğıcılar para aqqında tüşünmeseler, bilmeyim, kelgen musafirler öz şenligi aqqında tüşünmeyip, bir böyle ğayenen biz yaşasaq, men eminim ki, vaziyet deñişir. Endi ise quvançlı şeyler aqqında, sizniñ qorantañıznıñ sevimli yemekleri barmı? Ve beraberlikte toplansañız, neler pişiresiñiz, neler azırlaysıñız? Menim qorantamda menim, menim eñ sevimli yemegim bu sarma. Bilesiz, sarma. Yüzüm yaprağından. Yüzüm yaprağı, mına pekin, pekin kapustadan yapam, pek sevem. Uje eki yıldan berli bilen kapustadan yapmayım. Pek sevem sarmanı. Balalar da seve. Yardım eteler. Eñ sevimli. Aslında, mına, programmamıznıñ tecribesi şunı köstere ki, qırımtatarlarnıñ çoqusı ya köbete seve, ya da yüzüm yaprağından sarma seve. Ve bugün de istisna olmadı. Şimdi, aslında, sevimli odañız aşhanedir, e? Nu, er bir qadın kibi, elbette, azırlanmaq kerek, balalarıma aş, balalarımızğa aş pişirmek kerek, elbet. Onıñ içün Zore hanımnıñ sevimli odası, aşhanege keçemiz, sayğılı dostlar, biz ile qalıñız. Körgeniñiz kibi, biz endi aşhanede ve sarmalarnı sarmaq içün mahsulatlarımız azır. Siz endi mına qıymasını azırlap qoydıñız, yapraqlarımız. Er kes yapqanı kibi yapasıñızmı ya da mahsus özüñizniñ retseptiñiz barmı? Yoq, er kes, er kes yapqanı kibik yapam. Çoqça morkov qoyam. Aysa em sarayıq, em laf eteyik, e? Elbette ki, mına siz, sizni belli bestekâr ve yırcı olaraq tanıylar. Yırlarnı özüñiz yazasıñız, özüñiz yırlaysıñız ve, elbette ki, sımarlağan insanlar da çoq ola, e? Evet, evet. Çoqça kimler sımarlay, nasıl mevzuda isteyler? Bu aqta da tarif etiñiz. No, çoqusı, bilesiz, köyler aqqında sumarlaylar, sevgi aqqında sumarlaylar, adlarnen beraber, er türlü, er türlü Şimdi ne mevzular. üstünde çalışasıñız? Mına, şimdi maña sumarladılar, bilesiz, Qarbaba bita Belogorskiyden, olarnıñ torunçıqları Türkiyede doğuldı, qızları anda Ahayğa çıqtı, e. Mına, bir torunçığına yır sumarladılar, Seza adı bilen. Şeñ yırçıq yazdım endi, begendiler. Türkiyege men yırlağanım yiberdik, begendiler. Şimdi mına aranjirovkası azır olsa, inşallah, mına bu künlerçe yazacam. Uje torunçıqlar mında keldi. Ya buna eñ böyle şaşılacaq sımarış oldumı? Meselâ, keldi de, mına, maña böyle-böyle mevzuda yır yazıñız ve siz çoq oturıp tüşündiñiz. Nasıl etip bu işni becermek mümkün? Ya da olmaymı bu? Yoq, ölen olmay. Ola kimerde bir yırnı bilesiz, kimerde adam bilen yengil ayaqnen kele, tez yazam. Amma kimerde ola, yar, bir-eki ay yazıp olmayım. Bilen vaqıtlar da ola. Ya mına Hatice, onda böyle qabiliyet barmı, meselâ, bir de bir yırnı yazmaq, yani bestekârlıq qabiliyeti, yırcılıqtan ğayrı? Hatice, barmı sende bilen? Yoq. Belkim daa çıqmadı. Çünki, bilesiz, men on beş yaşnadan soñ başladım yazmağa. On beş yaş. Aha, yani birinci yırıñıznı siz on beş yaşında yazdıñız. Ebet, Ne aqqında ebet. edi, ne mevzuda? O, sevgi aqqında. O vaqıtları bir de bir yırnıñ men bizim qırımtatar yırnıñ ne muzıkasını begenmegen, begenmegen edim. Onıñ sözlerini alıp, Özüm muzıka qoyğan edim, ülen şey yapa edim. Çünki o vaqıtları daa sözler yazmay edim. Ülen, qaytarmalar o vaqıt çoqusı yazğan edim. Ağam toylarğa çıqarğan edi menim qaytarmalarım. O, maşallah. Mına qardaşıñız Ayşe hanım ayttı ki, siz o vaqıtları, on beş, on altı yaşında olğanda, çoqça böyle bir folklor, e, Ebet. folklor yöñelişinde E, menim çalışa üç tane ediñiz. albomım bar. Üç tane albomım bar, episi bilen folklor müitinde. Bek çoq yırlar, kimse daa yırlamadı, haytarmalar, ağır ava haytarmam da bar. Amma şimdi siz pop yönelişinde çalışasıñız. Ebet, ebet, ebet. Ya nasıldır, bilmeyim, bazı de folklor tarafqa tartmaymı sizni, folklor yırlarını yırlamağa ya da mına tek özüñizniñ müellif yırlarını? No, bilesiz, folklor yırların men yaşlı, daa ufaq olğanda episini, episini ögrengen edim. Babam ögretken edi. Begengen yırımı barıp bitamdan soray edim, bitam yırlay edi, men tez-tez yazıp ala edim. E, ögrene edim, pek avesletken edim. On beş yaşına men bütün folklornı bile edim, haytarmalarnı çala edim. Babam haytarmalar ögrete edi maña, beraber çala edik. Soñ mına keçtim pop muzıkasına. Bilem ki, siziñ alañız, yañlışmasam, alañız 90 yaşını, e, keçti Ebet, ve o, ebet. aynı halq yırları, Halq, halq yırlarını yahşı ebet. bile ve bugünki künge qadar oña kelip çoqsu yırlarnı ögreneler. Ebet, onı Adile Kadıyeva, şimdi Asanova, çünki bitamnen, bitamnen cenkten evel filarmoniyadan o da barıp Pansionatlarda oynay edi, yırlağanlarnı diñley edi. Çoqusı kelip, mına mında endi Qırımda üç yüzden ziyade ondan yır yazıp alğan ediler, alamdan. Ve şimdi de 90 yaşından keçkene baqmadan o hatırlay, E! yırlay. Er şey aqlında tura. Maşallah. Er şey. 90 yaşına olsa da, maşallası bar. Zore hanım, ya mına aşhanede bir de bir yemekni azırlağanda yırlaysıñızmı? Siyrek ola, siyrek, çünki, nazı aytayım sizge, beraber em yırlamağa, em aş yapmağa Ağır. Ağırca, azıcıq ağırcaq. Men bilem, toqtatam. Aqlıma bir şey, yañı muzıka kelse, men toqtatam. Aşımı tez-tez çapam, tez-tez diktofonımı qoyam. Başta men notalarğa yaza edim. A şimdi yengil telefonlarda diktofonlar bar. Çünki unutarım. Men gece turıp yazam diktofonğa, telefonım yanımda. Bir de bir nağme kelse aqlıñızğa. E, nağme ya da bir söz kelse, bir şey kelse. Ya çoqsu allarda ne vaqıt öyle fikirler kele? Ne vaqıt ilham kele? Ne vaqıt? Aş pişirgende, bilmeyim, savut yuvğanda, yol, yolda ketmege ya da er vaqıt farqlımı? Er vaqıt er türlü. Er vaqıt er türlü. Bir kere Hatice maña bizim yaş reperlerimizniñ yırını qoyğan edi. O qadar begendim, bilesiz, bilen kreativ yaş yırcılar çıqqanda men pek quvanam. Çoqça olsunlar, bir novşestvo, bilesiz, novşestvo ve bilen, nasıl aytayım sizge? Yaşlarnı meraqlandırğan, e? E, Yaşlar e. da diñlesinler meraqlanıp. E, bilen, avtorskiy şeyler. Bir yerde olmağan. Pek quvanam, bir begendim yırnı, begendim yırnı. Soñ diñlegen soñ bardım, oturdım, özüm, özüme de yır yazdım. Bir kereden em sözleri keldi, em muzıkası keldi. Yani rep oquğan yaşlar sizni ilhamlandırdılar? Nu, bu rep qarışıqlı. Rep, em, em, nasıl aytayım sizge? Pop? E, pop repnen qarışılğan. Nu, o qadar güzel nağmesi, bek begendim. Maşallah balalarğa, maşallah. İşte, ağır olsa bile, Zore hanım, şimdi ricam olacaq, aş pişirgen vaqtında. Keliñiz bir yırnı, Haticenen. Men sizge sarma sarmağa yardım eterim, amma yırlamağa yardım etip olamam. Afsus ki, Hatice sizge yardım eter. Biznen naz yır yırlayım sizge. Tek Yemekler aqqında barmı yırlar? Yemekler aqqında, Hatice, mende öyle yır bar. A, çüberek. No, o yemek aqqında degil. Aysa qadınlar aqqında olsun. Nas, qırımtatar yaşları çüberek aşasa, qırımtatar qızlarına sevda olalar, bilen. Aha, olsun o. Qırımtatar qadınları ayttıñ. Men bu yırnı yırlayım olmasam. Yahşı. Çünki mutfaqta tek bizim qırımtatar qadınları ola, e. Çoq sağ O, e, qorantalarını tüşüneler, güzel-güzel yemekler pişireler. Qırımtatar qadınları, sizler içün yandı çoq yürekler, Qırımtatar qadınları, bu dünyada siz eñ dülber. Siziñ güzel közleriñiz çoq şey kördi, çoq horluq kördi. Geceleri yuqusız yorulup, evlât östürdiñiz. Siziñ çeber elleriñiz Kibi yoqtur bu alemde, Alla sizni qorçalasın, Bahtlı ömür bersin, Qırımtatar qadınları. Sizler içün yandı çoq yürekler, Qırımtatar qadınları. Bu dünyada siz eñ dülber. Maşallah, iş ta qaldı. Biz eñ dülber, biz eñ çebermiz. E, aslında qırımtatar qadını er şeyni becere bile ve bilesiñizmi, mına şimdi yırladıñız, menim atta böyle çoqça yırlarnı eşitmege maddem açıldı. Onıñ içün şimdi biz tez-tez saramız. Qazanımıznı asamız, soñra ise, sayğılı seyircilerimiz, Zore hanım ve Hatice sizler içün ve bizler içün güzel bir yırnı icra etecekler. Onıñ içün bizlerden ayırılmañız, biznen qalıñız. Evlâtlarımız, sizler baylığımız, Allahtan oldıñız. Balaban olıp öz qısmetiñizni özleriñiz seçtiñiz. Siz bahtlı olsañız, bizler de bahtlımız, Külüp quvansañız, biz quvanamız. Bulutlar, qasvetler sizge yolunı unutsın, Eñ bahtlı siz oluñız. Bulutlar, qasvetler sizge yolunı unutsın, Eñ bahtlı siz oluñız. Qalp sesini diñlegiz er zaman, Ne ayta sizge, ne aytmaz. Tek bahtlı olğanıñıznı duysaq, Bahtsız olsañız, yürekler dayanmaz. Qalp sesini diñleñiz er zaman, Ne ayta sizge, ne aytmaz. Tek bahtlı olğanıñıznı duysaq, Bahtsız olsañız, yürekler dayanmaz. Er şey sevgi içün bu dünyada. Sizler içün yaşaymız, Evlâtlar eñ qıymetli bu hayatta, Eñ büyük quvançımız. Neler olsa olsun, sizler dayanıñız, Er zaman sizge tayanç biz olurmız. Bulutlar, qasvetler sizge yolunı unutsın, Eñ bahtlı siz oluñız. Bulutlar, qasvetler sizge yolunı unutsın, Eñ bahtlı siz. Bahtsız oluñız. Qalp sesini diñleyiz er zaman, Ne ayta sizge, ne aytmaz. Tek bahtlı olğanıñıznı duysaq, Bahtsız olsañız, yürekler dayanmaz. Qalp sesini diñleyiz er zaman, Ne ayta sizge, ne aytmaz. Tek bahtlı olğanıñıznı duysaq, Bahtsız olsañız, yürekler dayanmaz. Qalp sesini diñleñiz er zaman, Ne ayta sizge, ne aytmaz. Tek bahtlı olğanıñıznı duysaq, Bahtsız olsañız, yürekler dayanmaz. Bahtsız olsañız, yürekler dayanmaz. İşte, sayğılı seyircilerimiz, körgeniñiz kibi, bizim lezetli ve dülber sarmalarımız azır. Epimiz kene de sofra başında toplandıq ve, menimce, bu kerçekten de büyük bahttır, e, sofra başına anamız yanımızda, qardaşlarımız, yaqın insanlarımız. Yaqın insanlarnen, güzel insanlarnen, istidatlı insanlarnen bir sofrada, elbette, bu bahttır. Lâkin insan er vaqıt istey, er vaqıt arz ete ve ögge kete, maqsadlarına taba. Siz ne aqqında arzu etesiñiz? Birinciden, eñ yaqın insanlarım episi yanında olsunlar, Alla sağlıqlarını bersin, birinciden. Bu, men bellesem, büyük bahtır. Balalarım, anam, qardaşlarım episi sağ-selâmet olsalar, O büyük bahtır. Ebet. Ya siz, Şaniye bita, mına 89 yaşındasıñız, e, maşallah, Alla sağlığıñıznı bersin, sekiz torunuñız bar ve bizim seyircilerimizge siz, esli-başlı insan olaraq, ne aytmaq ister ediñiz? Bahtlı çastlı oluñ. Baht, er kesge baht tileymiz, sayğılı dostlar. İşte, aynı bu baht noqtası ile programmamıznı yekünlemek ister edim. Biri-biriñizni seviñiz, çoqça beraberlikte vaqıt keçiriñiz. Bizim ailemiz, bizim er şeyimizdir. Bunı unutmañız. Körüşkence. Biz bahtlı insanmız, çünki biz Qırımda yaşaymız. Elbet. Epimiz beraber. Biz bahtlı insanmız, Qırımda yaşaymız, Qırımnen biz pek bağlımız, ondan ayrılmamız. Biz bahtlı insanmız, Qırımda yaşaymız, Qırımnen biz pek bağlımız, ondan ayrılmamız. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Biz bahtlı insanmız, Qırımda yaşaymız, Qırımnen biz tek bağlımız, Ondan ayrılmamız. Biz bahtlı insanmız, Qırımda yaşaymız, Qırımnen biz tek bağlımız, Ondan ayrılmamız. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Biz bahtlı insanmız, Vetanımıznen ğururlanamız, Nesillerge bu sevgini daima aşlaycamız. Biz bahtlı insanmız. insanmız, Vetanımıznen ğururlanamız, Nesillerge bu sevgini daima aşlaycamız. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Maşalla bizim Vetanımızğa, Maşalla bizim Qırımımızğa, bizim milletimizge! Biz bahtlı insanmız, Yeşil adamızğa quvanamız, Duşmanlar keder etse de, Ep bir boysunmamız. Biz bahtlı insanmız, Yeşil adamızğa quvanamız, Duşmanlar keder etse de, Ep bir boysunmamız. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla. Milletime maşalla, Vetanıma maşalla, Birlikte olmaq kerekmiz, Qırım bizim inşalla.